Bwkha tongwi si hamjago, bwkha tongwi si hamjago, bwkha kwrwi khai hamjakya tongkhamu. Hamjakma tongwi si hamjago, hamjakma tongwi si hamjago, hamjakma kwrwi khai risibo nanglak khamu. O hamjakma boroni phaikha, bwtwi bo wngna? Tamoni khano aswk achugo bwsao khaikha? Buphang buduk kubulma hai chwng kwnwini bwkhao bo rapjaktwi khai kubulkha. Kirio, buduk de chowi thangno. Kaitorno suri jao, chwng kwnwino ta swkakthung, ani khani borokno bo ang manthung.